Horas ma banta ganupan, selamat Jumat Agung, salam sehat, tetap semangat. Hubanta haganupan, hata ni Tuhan na sihol jaloonta bani Heber 5 ayat 7 das hubani 10, ai ma na gabe ambilan bani Jumat Agung na sihol jaloonta bani sadari on, bani panorang on. Paima ibasahon hita, paunduk hita uhurta, martonggo hita. Damei ni Naibata Bapa na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon ni pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hubanta haganupan, hata ni Naibata hubanta bani Heber 5 ayat 7 das hubani 10 ibasahon hanami, sonon ma isobut. Sanggah jolma ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni marhasoman doruh banggal ampa iluh hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean. Anjaha itangihon do ia, gabe maluah humbani habiaran banggal ai. Ai age pe anak ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai, anjaha dob gabe gokan dear ia, jadi bona ni haluahon sisadokah ni dokahni do ia bani haganup na mambalosisi. Igoran Naibata do ia malim mangihutkon orde ni si Melkisedek. Ai ma dasni. Hubanta haganupan inang bapa, ulang lupa nasiam mam-subscribe, mambagihon, ase lambin buei halak na manjalo hata ni Tuhan tene. Sonai ge man-like bani YouTube on. Dear hubanta haganupan inang bapa, sahali nari selamat Jumat Agung ma hubanta. Ija pe nasiam marianan. Hubanta haganupan, lang huboto tak ongga do ham mangahapkon songon na huturi-turihon on. Sanggah roh ham mempersiapkon dirimu bani sada acara malas ni uhur, mungkin ma ai pesta, mungkin ma ai sada na mambahen malas ni uhur, peringatan, apakah dia perayaan, dengan persiapan na dob isiaphon ham, na iharapkon ham, ham memperoleh kebahagiaan ijai, tapi justru ham memperoleh rasa sakit ijai. Jumpahan rasa sakit, halani bisa saja ham ditolak, atau bisa saja dikhianati, atau bisa saja tidak diperdulikan, atau bisa saja menjadi bahan tontonan bani halak. Mungkin kecewa, mungkin manusiawi ham kecewa bani panorang ai. Hubanta haganupan na sihol sobuton nami, rasa kecewa ai bisa saja do homani ai terjadi sanggah roh Tuhan Jesus pakon ni susianni memasuki Jerusalem, na ija sidea sihol memasuki suasana Paskah, suasana sukacita, halani aha? Paskah pardingatan bani sidea ai ma parluah ni sidea hun tanah parjabulanan Masir. Bani banyak orang na berbondong-bondong suasana Paskah merayahon acara ai, tapi bagi Yesus itu bukan suasana pesta, tapi itu adalah suasana penebusan di mana dia pakon ni susianni, mungkin anggo susianni mungkin merasa kaget dengan situasi ai, sehingga sidea mengambil sikap dong na mandaoh, dong na mahua, tetapi Jesus memikul salib ai, mamorsan parsilang ai, menghadapi rasa sakit ai ibagas kesendirianni. Inang bapa, kacamata berpikir na sonai ai coba hita memasuki suasana Paskah, maaf, suasana Jumat Agung, na mencekam bani panorang ai. Na mencekam sanggah Jesus itangkap, na dob ipersiapkon laho manangkap Jesus. Hubanta haganupan, ijai ma hita mangidah naha Jesus tetap bani tujuan awal laho paluahkon jolma pardosa. Hubanta haganupan, bani surat Heber on, na itujuhon hubani halak na i parantoan, orang-orang Ibrani na ija pe, na ija sidea na marhuta, tetapi ditujuhon hubani suku-suku na berasal humbani Israel atau pe Heber, Ibrani tene. Ijai ididah hita pemahaman ni sidea tentang malim atau pe malim bolon na sangat penting bani gambaran ni sidea siapa malim bolon. Mungkin bani panorang orde ni Melkisedek on, lang pala asing bani sidea halani tradisi ni sidea bani Jahudi, halani bani panorang ompung ni sidea Abraham, domma dong turi-turian, domma dong kisah, domma dong peristiwa na ialami ompung ni sidea Abraham. Ai ma na iungkit bani sidea homani age bani surat Heber on. Tapi na sihol sobutonta hijon mamungkah humbani ayat 7. Nini, sanggah jolma ia, ise do ni maksudni hijon? Sanggah jolma ia, ai ma maksud ni Jesus. Sanggah jolma Jesus. Nai ma hubaen mambasahon tene. Sanggah jolma ia, artini ai Jesus, igalangkon do pangindoanni. Inang bapa, tujuan ni mangangkat sanggah jolma ia, artini sanggah panorang jolma Jesus, dia memiliki sifat sebagai jolma, dia punya pengalaman sebagai jolma, ibotoh do naha keluhan-keluhan ni hita jolma. Domma ilopusini naha sifat-sifat na ididahni pasal jolma. Domma ididah naha keterbatasan ni hita soal jolma hita. Domma ididah naha hita mampu menghadapi pergumulan-pergumulan sebagai jolma. Domma ibotoh naha ketakutan, kelemahan ni hita jolma. Sanggah jolma ia. Ase inang bapa, Tuhan Jesus gabe jolma. Lang pitah laho manobus kam sebagai jolma, tapi juga menebus kelemahanmu, menebus rasa sakit hatimu, menebus kelemahanmu, menebus keterbatasanmu, menebus pergumulanmu. Halani ia pe domma ialamini sebagai jolma. Sanggah jolma ia. Inang bapa, piga-piga peristiwa na ididah hita sanggah jolma ia, mulai partubuhni nari dia jolma seutuhni. Dia makan, jolma seutuhni. Dia tertidur, jolma seutuhni. Sanggah sifat atap pe posisi nongkan ai sebagai jolma, dia tahu naha do sifatta selaku jolma, naha do homani perlakunta selaku jolma. Hita kan gati mangkatahon, ah, jolma ope au, lang tarmaafkon au ai, jolma ope au, lape tartarima au ai, jolma. Justru sanggah jolma, inang bapa, justru sanggah jolma do ham, boi ham marpambahenan. Janah maruntung hita, itompa hita sebagai jolma. Bayangkon ham, na ibahat ni tinompa. Naha anggo lang hinan gabe jolma ham itompa, naha anggo lang gabe jolma itompa. Itompa misalnya jadi manuk-manuk. Iya, manuk-manuk nai ma habang-habang pakon ni na legan. Tetapi hubanta haganupan selaku jolma, sanggah jolma ia. Sanggah jolma ai artinya dia terbatas, dia memiliki kelemahan, dia memiliki kesulitan, dia memiliki keterbatasan ni jolma nongkan ai adalah manusiawi homani. Ijai ia sabotulni boi mangkatahon, ah, kelemahan ni jolma sonon, kelemahan ni jolma sonon. Tetapi sanggah jolma Tuhan Jesus, idah hita nongkan ai bani ayat 7. Sanggah jolma ia, igalangkon do pangindoanni. Igalangkon do elek-elekni. Lang inang bapa, dia membela diri selaku jolma, ah, jolma ope. Enggak. Dia selaku jolma, dia punya panggalangon ketaatan, penyembahan hubani Bapa. Dia punya ketaatan, dia punya panggalangon, bahkan elek-elekni. Inang bapa, terkadang hita jolma on sombong. Terkadang hita sombong. Nggak mau mangelek, nggak mau manggalang, nggak mau beribadah. Hubanta haganupan, sanggah jolma Tuhan Yesus. Ijai do ia manggalangkon nongkan ai na isobut tonggo ni pangindoanni, manggalangkon pangindoanni pakon ni elek-elekni marhasoman doruh banggal. Ijon ma idah hita. Nongkan ai sifat ni hita jolma ai. Saat kita mengeluh, saat kita ibagas ketersesakan, saat kita dikhianati, saat kita tidak dihargai, inang bapa, sada pe lang dong na mangurupi Tuhan Jesus sanggah ia masuk hubani peradilan ai. Sanggah ia masuk di bani suasana na mencekam ai, susian na rup pakonsi pe, sanggah na nongkan rup mangan pe bani horja banggal ni sidea ai, domma mandaoh. Dia manusia lo. Ai ma nongkan ai na isobut ibagas doruhni ai, ibagas doruhni ai. Bani bahasa Simalungun, humbani hamatean na itangihon ni gabe malua ia. Igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni marhasoman doruh banggal. Mase inang bapa ibagas marhasoman doruh banggal di dalam kesengsaraan yang begitu pahit. Ia manggalangkon dirini, manggalangkon segala masa yang pernah ia lalui, igalangkonni ai. Di mana semua orang? Ija halak na dob ongga iurupini? Di mana orang yang sudah pernah dikasih makan? Di mana orang yang sudah pernah melihat mujizat? Di mana orang yang sudah dibangkitkan? Di mana keluargani ai? Selaku jolma ia, sanggah jolma ia. Inang bapa, anggo hita ai, nalurinta pasti protes. Sipatta pasti muncul. Tapi sanggah iparsilang ai Jesus selaku jolma, sada pe lang boi na mangurupisi. Sada pe lang dong na berupaya untuk membebaskan Jesus bani sitaronon ai. Dia menghadapi itu sendiri. Ai ma inang bapa, haluahon ai adalah hadiah besar humbani Tuhan Jesus. Ia manaron ai salaksi. Dia menghadapi masa doruh nongkan ai, tangis nongkan ai, elek-elek nongkan ai. Dia menghadapi itu sendiri selaku jolma. Hubanta haganupan, Yesus paluahkon hita selaku jolma, halani aha? Marhasoman doruh banggal, marhasoman iluh, hunjai do ia paluahkon hita. Mungkin songon nongkan ai. Dohor pe lang boi. Dohor pe lang boi. Atap ija ganup kawan-kawan ni ondi, atap ija ganup na ibere mangan ondi, atap ija. Ai ma ase inang bapa, sanggah kam menghadapi kesulitan, jangan kaget. Orang yang kita tolong pun tidak bisa mangurupi hita. Orang na dob ongga iurupi ham pe, sindohormu pe, na dob itolong ham pe, niombahmu pe lang boi mangurupi ham, orang tuamu pe lang boi mangurupi ham, halak na legan pe lang boi mangurupi ham, ham harus menghadapi itu sendiri. Janah ijai ma nongkan ai sifat nongkan ai hajolmaon. Tapi ijai do ia nongkan ai manggalangkon dirini. Ase hubanta haganupan, pembebasan ni Tuhan Yesus adalah pembebasan humbani segala penderitaan na ijumpahon hita selaku jolma. Mungkin ham ongga merasa kesepian. Karena dihatahon, bahat hasoman tertawa, hasoman tangis do na lang dong. Betul. Pori dong pe ham na boritan. Mungkin sidea pitah manonoi humbani na daoh. Mungkin sidea pitah boi mangidah ai holong atei. Tetapi na mangahapkon ai ham do salakam. Ai ma ase ihatahon hubanta sanggah jolma ia. Rumang jolma na adong bani. Rumang jolma na adong bani Jesus bukan menjadi alasan bagi dia untuk tidak menebus kita. Tapi rumang jolma ai ma homani marhiteihon ni ai ma ia igalangkon dirini bani hayu parsilang. Ase ham na hinan na harusni iparsilang ai. Ase au na seharusni iparsilang ai. Ase naborit na seharusni itobus Jesus use bani hayu parsilang ai. Ai ma na parlobei. Sanggah jolma ia. Sanggah jolma ia, ijai do ia nongkan ai manggalangkon pangindoanni, elek-elekni. Ase boi ia maluah humbani hamatean. Betul. Dia harus melewati masa ai. Janah betul bani ari Minggu, tolu ari dobkonsi ai, maluah do ia humbani hamatean. Dia harus menempuh kematian itu. Dia harus menempuh kesedihan na ialami ni ham ai. Dia harus menempuh kesendirian nongkan ai. Sanggah milas ni ari, sanggah ia harus berteriak, "Eli, Eli, lama sabatani?" Sanggah jolma do ia manaurhon ai. Sanggah jolma do ia na hona pantom ai. Sanggah jolma do ia na hona tijur ai. Sanggah jolma do ia na hona lonsing ai. Sanggah jolma do ia na ihianati si Judas ai. Sanggah jolma do ia, keberpihakan tidak ada pada Yesus pada waktu itu. Lang adong na berpihak hubani, sanggah jolma do ai inang bapa. Sanggah jolma do ham menghadapi tantangan ai. Sanggah jolma do ham menghadapi dihianati, ditinggalkan, dicaci, bahkan diludahi, bahkan terkadang ipake hita istilah dibuli. Sanggah jolma ia. On ma na parlobei parlajaran hubanta. Ase hita inang bapa, angkulanta on, tonduyta on, dagingta on, sanggah jolma on. Nanti akan dirubahkan di kerajaan surga bani ari simagira ai. Amen. Iya, jadi anggo sanggah jolma, mari kita lihat penebusan ni Jesus banta ibani hayu parsilang ai, sanggah jolma ia. Na paduahon, age pe anak ia, idah hita. Sebetulnya malim itu berasalkan humbani pangkat atau pe nongkan ai hajongjongan. Tetapi malim lebih luar biasa kalau dia dari anak. Akan nai do. Dong do ijin pejabat. Dong do ijin pejabat posisinya. Tapi anggo anak ni raja use ijin, dia lebih luar biasa. Ai ma, Anggo idah hita bani ayat 8 ai. Anggo age pe anak ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Hubanta haganupan inang bapa, selaku anak ia, somal ni anak kan manlawan do. Somal ni anak kan menuntut do. Somal ni anak kan cengeng do. Somal ni anak kan mandurpas do. Somal ni anak kan, idah hita ma. Ibani niombahta bei zaman sonari on. Berapa orang anak menjadi obat bagi orang tua, dan berapa orang anak menjadi sumber penyakit bagi orang tua. Selaku anak ia, selaku anak posisi ni Tuhan Jesus, anak ni Naibata, na itubuhkon si Maria, nini bani panorang tardidi, on do anak hinaholongan ni uhurhu. Hubani do, marosuh do au hubani. Artini hubanta haganupan, selaku anak, anggo iperlakuhon sonai humbani bapa, pasti protes. Jangankan untuk melakukan kewajibannya sebagai anak, ketika dia harus memikul beban yang diberikan orang tuanya, dia akan protes, dia akan marah, dia akan menuntut. Somal ni hita anak kan ai do. Somal ni anak adalah bagaimana kita melihat perbandingan-perbandingan yang terjadi bani sikap, bani perilaku ni halak. Tapi selaku anak ia, di mana haknya? Dia kehilangan hak ijon. Selaku anak ia, justru anggo idah hita bani ayat 8, ayat 9 nongkan ai, iguruhon do pambalosion marhitei tinaronni ai. Hubanta haganupan, kesetiaan ni Tuhan Jesus selaku anak di dalam penderitaannya sampai mati. Anak kan terbatas. Posisi ni anak nongkan ai yang banyak menuntut, tetapi idah hita, Jesus selaku anak ni Naibata, dia mangguruhon na sihol sisobuton nami adalah pambalosion, ketaatan. Ketaatan ni Jesus selaku anak ni Naibata, taat sampai mati. Yang dibela bukan dirinya. Anak biasanya membela dirinya, tetapi dia selaku anak, dia membalosi, dia dengar, dia taat sampai mati. Posisinya taat sampai mati. Ai ma ase hubanta haganupan inang bapa, anggo idah hita, dia selaku jolma, tapi juga selaku anak. Selaku anak ia taat, selaku anak dia tidak menuntut, selaku anak dia tidak protes, selaku anak dia tidak nongkan ai mambangga-banggahon posisi ini, dia tidak nongkan ai menyakiti orang tuanya, tapi justru selaku anak, sanggah anak ia. Idah hita, age pe anak ia. On ma, nongkan ai parlobei sanggah jolma, sonari sanggah ia selaku anak. Dia taat sampai mati. Ai ma ase inang bapa, selaku anak ia, age pe bai hayu parsilang ai, ihatahon do homa ni bani Tuhanni, Bapa, marpangulaki ma uhurmu. Selaku anak. Bapa, ihatahon, ulang ma, marpangulaki ma uhurmu, ulang ma idah Ham, seng ibotohni aha na binahenni ai. Ini luar biasanya dia. Seng ibotohni aha na binahenni ai. Dia tidak justru sedang memburuk-burukkan kondisi itu, tapi dia justru mengampuni. Dia justru memaafkan. Nini hubani inangni, hubani na daoh, ale inang, in ma anakmu, ale susianku, in ma inangmu. Itulah posisi Tuhan Yesus yang boleh kita lihat di kayu salib. Petikan yang luar biasa. Ai ma ase hubanta haganupan, hata ni Tuhan mengingatkan selaku anak ia. Na mangihut, bani ayat 9. Anjaha dob gokan dear ia. Jadi idah hita, apakah nongkan ai posisi selaku jolma, posisi selaku anak, bani hayu parsilang, bani saat menderita nongkan ai. Ai ma ase bahat halak mangkatahon inang bapa ni bani prinsip sonon. Untuk mengetahui karakter atau sifat seseorang dapat dilihat saat dia diberi kekuasaan. Sanggah ia memegang kekuasaan, kita akan melihat bagaimana sifat dia. Tapi kayu salib membuktikan, untuk melihat karakter seseorang dapat dilihat saat dia mengalami penderitaan. Halani anggo sanggah masa penderitaan inang bapa, selaku anak, dia akan menyalahkan orang lain. Selaku anak, dia akan menyalahkan orang lain, menyalahkan, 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 dan mengutuki diri sendiri. Tetapi hubanta haganupan, Tuhan Yesus selaku anak ia, dia tidak mencari alternatif lain, menghindar. Hita kan anggo dong paruntolon, anggo dong naborit, anggo lang itangihon Tuhan, tarlopus do mardatui. Ah, lalap. Ah. Bukan. Hita sanggah mengalami sitaronon selaku anak, nini nongkan ai, iguruhon do pambalosion. Mari taat, mari mambalosi sampai tuntas masalah na idompakkon ham ai. Sampai selesai masalah na idompakkon ham ai. Nai do homani hubanta haganupan. Berarti Jesus menyelesaikan selaku anak ia, menuntaskan penderitaannya itu. Das hubani pengampunan, sanggah ia marianan i kayu salib. Na parpudi inang bapa, gokan dear ma ia. Anjaha dob gokan dear ia, jadi ia ma bonani haluahon. Mari kita lihat ending daripada nongkan ai. Penyaliban itu harus sampai kepada na gokan dear. Goluhmu maningon das hubani na gokan dear. Tujuan ni Tuhan hubamu lang pitah untuk menderita, tetapi maningon gokan dear. Amin. Halak na gokan dear ijai ma nongkan ai, ia ma bonani haluahon. Penderitaan selaku jolma, selaku anak, membawa dia kepada melewati haganupan situasi ai menjadi gokan dear. Ase